Give it to me like สวัสดีครับกลับมาพบกันกับ Final Fantasy พาร์ทที่22ไปเลยแล้วก็คือ Cross Stitch Echo อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้ The Cross อ้าว New Cross ไม่ใช่ The Cross แปงภาพสวยเหลือเกินถ้าจำไม่ผิดอยู่ด้านขวาอยู่ตรงนี้เหรอไล่มานี่ไปกันเลยเควสอื่นๆไม่เก็บเลยชัวร์รอบนี้เดินทางกัน4หน่อนะครับโฟกแอนเดกเกอร์นะครับเห็นข้าเห็นเฝ้าสมา เอาแล้วกดผิดไงไม่ได้กดผิดตายหมดแล้วเอาจริงๆเรากลับรู้สึกว่าอันนี้มันยังไม่ใช่อ่ะมาลูด้าบ้างดีกว่ามัวดีแล้วช็อตฟูดอันนี้จะดีเต็มอีกแล้วดูสิเราใส่อะไรไปหน้านั่นเหมือนวงมันกว้างขึ้นมาแล้วกลาเป็นลามัวดีแล้วThe ruins to cross the ravine. Assuming they will allow it, the echoes have a will of their own. ไม่ใช่มอนนะมาใช่วะขยับแน่นั่นไงโอ้โหสายฟ้ากำลังจะโดนเราเฉียดนะ
วะอยู่ข้างล่างเหรอข้างล่างจริงด้วยแล้วลงไปทำไมถ้าเดินไปโดยไม่สนมันได้ไหมมันมีเจไดอยู่ตรงนั้นด้วยมันมีเจไดอุ๊ยบอมมันที่บอมกว่าเรื่อยๆTell us about Yote, Joshua. She's strong-willed, loyal, and deadly with a blade. Much like Clive, but with better manners. Get him! This one. This one. บุ้ม Get him. ลูกอัพเรียบร้อยเพิ่มโจมตีมันกระจึงหนึ่งอัมโบรเชีย Fly, Ambrosia. โลไอ้คุย Another ether flood. They're everywhere now. อีเทอร์อีกแล้ว Around it. Then we'll just have to be careful. You deserve a rest. โว้วเรื่องของพี่ลูกไปเลยโอ้ย We're nearly อื there. ม Have you been to Tabor before? There are a few places I haven't. คืออะไรเนี่ยตาม่วงว้าวทาโบ Where นับ now, เท Joshua? เบอร์ There is a Oh, voilà. residence just inside the city gates. She awaits us within. เปิดเสาเรียบร้อยเปิดก่อนอาทิตย์ทำไมถ่ายเท้าอ่ะเออต้องการจะบอกอะไรใครแฮะทำไมต้องเดินกันด้วย My Lord Marquis, it is an honor. I am Yote, Knight of the Undying, นี่ไง charged โจ with เต้ the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. Of course. It all makes
makes sense now. Would you care to elaborate? The Undying are loyal servants to the ducal throne. Or more specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. Since their inception, they have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yote has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have โร survived. เต้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย อาจจะเป็นคนที่ Rise. อยู่เบื้องหลังทุกอย่างก็ได้นะ You saved my brother. หวังว่าจะไม่ใช่ I owe you a debt I can never repay. I but did my duty. Come now. Tell us what you've discovered. Your Grace. It is as you feared. The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar. Beyond any doubt. The Black Galleon. Joshua, the Einherjar is the Royalists' flagship. What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yote and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloedanites who besiege the cities. What is left of them? Yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. Barnabas Tharm. But are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. ประชุมโต๊ะกลม The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce. Forgive us. We were not aware Dalmekia now subsisted on charity. How dare you? Distinguished members of the Council, you must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? The king, he has come to save us from the Akashic. หน้าตาคล้ายกับคล้ายมากเลย From the heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools! Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. Ha! So you do not deny it. Guards, fetter them and see our guests to the dungeons! Enough. พอได้แล้ว What เฮ้ยอะไรอ่ะ Pathetic creatures.
แย่นะปีศาจนี่มันโอดินใช่ไหมเราไม่ผิดโอดินเนาะเฮ้ยแล้วมันถึงหมดเลยเหรอมันยืนตรงนี้นะดาบมันโคตรวงกว้างเลย A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. See that he is made welcome. Yes, Your Majesty. Come, Mythos. ใครคือมีทอสวะรู้จักแต่เมนทอส Surely the prince's เคี้ยวๆอร่อย light cannot have sated you. โอ้ฟันทีเดียวอยู่ So then, how long has Waloed been under Ultima's control? How long indeed? Based on what we know of Barnabas's actions, I would guess some few years, mayhap more. But to what end? What does Ultima want? The tapestry. Show them. By the flames. Phoenix Gate, Drake's Breath, and now here. But what is it? It is old, ancient, even. Naught remains of the faith it represents, save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the Undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. He is a god, or at least godlike, his very existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominance, are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it, like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose they do. Clive, may I tell Yote of the lake? By all means. Yote, I will be accompanying my brother to the Free Cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Omielos delan tuisag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, Your Grace. But please be safe. If aught were to befall you, You have my word. Farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yote. Me too. Let's find our friends. ภาพเต็มๆใช่ไหมเนี่ย
ริงๆมันน่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้ไหมทอเกิลอยู่ไหนโอเคทอเกิลอยู่นี่ And I her, which is why I had to let her go. Are you buying or selling? Of course. Anything else? A fine choice. I feel like I've fleshed 100 skins today. Stay focused, will you? One slip of that scrape. ผ้าเดี๋ยวทีเนี้ยCyril, how fares the search? Well, Your Grace, my report shall be with you ere long. Ah, yes. Yotei is otherwise engaged, at my behest. And the duty of wardenship? Fulfilled. For as you see, I've been reunited with my first shield. I am Cyril, Knight of the Undying and bearer of the Burning Quill, charged with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix, and rightful Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with overseeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be collated and catalogued. Just how many Undying are there? Not nearly enough, milady. Yet we are glad to give our all in service to the Phoenix. Such is, and has ever been, our creed. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem, will it? The Phoenix is our sun, and we but the shadows that quicken in his radiance. It is from the darkness that we serve, both him and now you. Pray accept this token. Token again นี่เรากำลังเล่นไอเนี่ยเปล่าเนี่ย You bear it, members of โปเกมอน our order will reveal themselves unto you. เก็บเข็มกัด If ให้คร there บ is nothing further, No. You are dismissed. Your Grace. To Canva then. We'll talk about this later. Cyril seemed very, You certainly keep strange bedfellows, Joshua. The free cities and the sea.นะมีคนเฝ้าอีกไม่ใช่คนธรรมดาด้วยคนตัวใหญ่ชัดจืดรถมือโอเคจบละเอาเฮ้ยไม่จบนี่อ้าวมืดเลยเหงาเลยทีเดียว
อีกหนึ่งพร้อมไหมเชือดนิ่มๆนะครับอายุน้อย100 เมตรหลาสิไม่ใช่เมตร Smoke. Is the city fallen? อ้าวนึกว่าทางนี้เอ้ามันไม่มีควันน่ะนี่มันลมควันหรือเปล่าเนี่ย The free men are still holding their own then. Do we have any idea where Gav and the others might be? There's a warehouse near the docks where we agreed to meet if there was any trouble. We should hurry. ต้องรีบแล้วล่ะหรือว่ามันเป็นเมืองที่โอดินมันมาบุกปะน่าตาใช่ก็ดึงขึ้นมาแล้วไปกันหรือจะกลับไปอัปเกรดก่อนอันนี้ตรงไปเลย Sounds like thunder. You're late. We're starting to think you'd stumbled off a cliff. I seem to recall that was you, Gav. อ้าวท่านลุง Good to see you. Any trouble on the road? ท่านลุงเกิดหลัง I knew you'd come. แล้วเราก็รู้แล้วว่า I think it is. Yes. Allow me มิตร to คนนี้ introduce นะครับ my brother. น่าจะเป็นญาติของซิด Clive's told me all about you. Or even listening most of the time. Name's Midadol. But everyone calls me Mid. คนเรียกฉันว่ามิตร My lady. ฮะ Hey? โอ้ยท่านลุงดึงดราม่าอีกแล้วลุง โอ้ย It's really you. I never thought I'd see the แต่ก็จริงนะลุงเสียหลานไปทีเดียว2 คนSo these Akashic are being controlled. That's what it looked like. Empty eyes, eerie blue glow. No doubt they were turned, but silent as monks, every last one of them. Your man here speaks true, Clive. ขวานนี่เงาวับ We saw more แทบ than ไม่ a ได้ few ใช้ in the city. They moved in ranks with a purpose, and not of their own. Ultima's doing. Perhaps. ฝีมืออัลติมาหรือเปล่า The people. Dead. แต่ไม่น่าใช่ไง Mostly, มัน but ก็น่า not จะเป็น all. โอดินนั่นแหละ Handful managed to lock themselves in their villas before the horde arrived. Some in the merchants' district to the west, and a few others on the far bank. If the Akashic stumble across either hiding place, a few bolted doors won't hold them for long.
We need to find them. And quickly. What do you propose? We split into two parties. I will make for the Merchants District, while you look to those across the river. Mind keeping an eye on my brother? Not at all. We find the villa and try the servants' entrance. Understood. And what of us? Mid, is she fit to sail? The ship? The mithril engine could probably do with a few more tweaks. Then you better work fast. Even if we do reach the survivors in time, they'll never make it to the hideaway on foot. You leave that to me. See that Mid doesn't get herself into trouble, would you? Think I can manage that? I'll keep him safe. Looks like you stuck with me, Byron. That's Lord Rossfield, you little gutter snipe! Shall we then? And you keep Clive safe. แยกกันตรงนี้หรอ Both of you. You too. เอาล่ะโก้มากับฉันเสียงเหมือนมันต้องมีอะไรต่อสู้ยิ่งใหญ่มาก Let's find those survivors. ไหนเก็บปะ They don't stand a chance against those things. ว้าไปช่วยกันไอตัวใหญ่ชาร์จรอเลยเปี้ยวเยอะหูนัดเดียวจอดจ้าเอาไปไหนอย่าเพิ่งรีบสิที่ทำไมมีไอตัวนี้อยู่ด้วยอ่ะจ้าหลบทันทับตัววูดแล้วก็รื่นโอ้โหอยู่เดี๋ยวมันหายไปไหนมันหายไปไหนมันหายไปไหนเรียบร้อยสตั๊กเกอร์ต่อยเต็มหมัดหลับเต็มผืนเสร็จด้วยปีกบ๊ายบายเหมือนจะมีอีกชิ้นใหญ่ด้วยเราจุดแป๊บเป็นพลังของอีฟิตเราไม่มีพลังของอีฟิตเลยนะเอาไว้หน่อยไหมนี่ก็ดีใช่ปะมันอยู่ในนี้ปะนี่ของฟินิกนี่ของอีฟิตนี่อัพได้ด้วยอัพได้อีกมาสเตอร์ละลองดูว้าวโอ้โหโคตรดีของโคตรดี
ยับฟืดทะลุกาดกันไปเลยทีเดียวเกเดมโอ้ยจัดให้เดียวระพืดอีกครั้ง ว้าวซ่าตายเร็วมากเลยชอบแล้วท่าลงตัวมากเห็นของก็ต้องวิ่งเข้าหาก่อนเป็นไงอ่ะนี่เหรอนี่ดิหมายกมันมาทำอย่างนี้เลยยังโดนแบบขึ้นมาชั้นต่อไปเลยนะมันกับเราใครจะก่อนเนี่ยนั้นจ้าแล้วมีอะไรให้เก็บอีกไหมครับขอบคุณที่ใช้บริการเก็บไม่ได้นี่หว่าอะไรอะตะเกียโอ้อะไรอะมันมีมิติอะไรอย่างนี้ด้วยโทษทีรอเอาตัวนั้นกับมันที่เบิ้มเรียบร้อยเจ๋งมากทอโก้โอ้โหไกลมากแต่เพิ่งห่วงตัวชัวร์เลยจิวด้วยไม่โฮมรันแล้วท่าสวยขึ้นเนี้ยนี่อีกโอ้ยตัวใหญ่มากอุ้ยว้าว
ก็คืออะไรตบมาทำไมนี่ทำแล้วอ๋อยกหินช็อตปูดโหรัวๆกันไปเลยทำไมมันไม่สะเทือนเลยวะเอาละเสร็จฉันละนิดเดียวโอ้ยดีที่ไม่โดนล้มแล้วครับล้มดังไม่ดังเลยเราวะพวกเขาอยู่ที่ไหนที่นี่แหละมากันเพียบเลยโอ้โหปราบได้เพียบเลยด้วยนะโคตรดีเอามีอีกเว้ยช็อตตายปะตายกันแต่ไม่หมดนะคัตซีนใครอะใครวะดากูนเหรอไม่ใช่นี่มีทอสมาเรียกเราแบบนี้เว้ย You again. I don't believe we've been introduced. กูไม่ใช่ใครปะ You were in my family's เรา crypt, คือมีทอสเหรอครับ and now you're here with an army of Akashic thralls. Manners, Lord Rosfield. They are men. มีมารยาทหน่อยลอร์ดลอสฟิล Albeit ones unburdened by the wills that drive our kind to madness. They are pure. They are divine. What? And they are all that remains in this once raucous city. You'll pay for what you've done. นายต้องชดใช้สิ่งที่นายทำลงไป I confess I have been very much looking forward to this. Pardon me this indulgence, Your Majesty. The vessel shall not be spoiled. ในหมวกปุ๊บนายก็เป็นแค่ลูกกระจอกตัวหนึ่งเนี่ยขอเถอะสู้จริงด้วยครับสู้ครับโอ้โหอย่างนี้กันไปเลยอุ้ยเกือบอะไรอะมันตามด้วย
ยัดคือรับไปโอ้โหมันไปไหนแล้วนี่ต้องเจอแบบนี้เอาหายอีกแล้ว You will forgive me if my performance seems uninspired. It is just that I expected so much more from our chosen one. Perhaps this will kindle your flame. อะไร What now? A gift from my liege lord. มันเรียกดาบได้เหมือนคนนั้นน่ะ Watch closely, Mythos. โอ้เราจะสู้ได้ไหมเนี่ย Yes. โอ้โหเดี๋ยวมันจะตักแล้วงัดผัดงัดใส่อย่ายั้งยังไงใส่ให้หมด30,000เองเหรอวัดอะไรวะเนี่ยโว้หลบไม่ทันนี่ทันวะโหลดนานทีนะเราหลบก่อนทุกทีเลยชาร์จไม่ทันว้าสักหน่อยโดนไปอีก2 ดอกวัดยัดฟีดใส่ก่อนได้เปลือกไงครับยังไม่เข้าใจอีกหรือจังหวะนี้เนี่ยมีอะไรใส่ให้หมดใส่หมดแล้วไม่เห็นเก่งอย่างที่พูดเลยอัพแน่นอนปะได้ของอัปเกรดอีกแล้วลู The vessel is strong. My liege. ตายเลยเหรอไม่มีร่างปีศาจเลยทั้งสิ้น You're all right. As are you, I see. We are, yes. I'm sorry, but we couldn't save them. It was over before we arrived. มันจบไปตั้งแต่ก่อนเรามาแล้ว You did what you could. I fear we were all too late. What's wrong? Nothing. I hope.
อะไรอ่ะเดี๋ยวนะสีเหมือนดาบอันนั้นอะโอดินเหรอโอดินจริงด้วยครับ Leaving so soon, Mythos? ไปเร็วเหลือเกินนะ It's the king. มิทอส Indeed. You may kneel before Barnabas Tharm, Warden of Ash and King of Walud. Get back.เดี๋ยวใช้ดาบนี่เหรอไม่คิดว่าจะได้สู้กับโอดินเร็วขนาดนี้นี่ทำไมเป็นคัสซีนวะไม่ให้สู้ปกติอะใช้มือเดียวด้วยอีกข้างหนึ่งหัดเอวอยู่อย่างกับเลเปีย The power within you, Mythos. The potential. Oh. Stop calling me Mythos. But Mythos is everything. The cornerstone of all creation. The Lord's vessel. Your purpose. My purpose? To surrender my mind and body to that thing. No, Your Majesty. My purpose is my own. I made a promise to my friends, to my people. And nothing is going to stand in my way. You would allow this delusion of free will to bar your path to greatness? Truly, your volition is a cancer, one that must be excised. ทำไมมันเรียกอาวุธได้ด้วยอ่ะเนี่ยอาจารย์ครับเขาโกงลองดูสิยังไม่ทันจะสู้กระดาบเลยตรงส่งติงมาแล้วครับเอ้ยเอ้ยผ่านปะวะในห้องมันยังทีเดียวตายเลยเฮ้ยเก่งคัดซีนกันจริงๆเลยพวกนี้เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ใช่ไหมเขาสู้ได้เหรอยังไม่อยากได้พลังน้ำแข็งนะอย่าพึ่งนะ Power beyond reckoning, and they use it as a crutch. Such a waste. โอ้ยมันฟันเข้าหมดเลยจิวจะรอดไหมอย่างเงี้ยในเวลาต่อมาน้องมิดทำเรือเมื่อกี้ไว้เหรอ
Will he be all right? The phoenix can mend flesh, but the spirit must recover on its own. I'm afraid the rest is up to him. This place is remarkable. Outfitting it must have been no small feat. But why go to such trouble? That beauty's belly's filled with wonders the world ain't ready for. If the guilds caught wind of what we were up to, they'd all want a piece. All right? And how is he? Do not blame yourself. He was barely breathing when you brought him here. We would have lost him if it were not for you. No. Barnabas may have severed nigh every sinew in my brother's body. But he made certain the wounds were not fatal. Nigh every sinew? Allow me, your lordship. Don't know what I was thinking, putting you to the trouble like that. 'Tis no trouble carrying comestibles to my ailing nephew. I know, but you've already done so much for us. Pouring your gale into the hideaway and now the ship. I don't want to take the piss. You risked your life. And for what? Some girl you hardly know. Why'd you do it? You not mad or something? I wouldn't go that far. Clive! You're awake. My boy. ฟื้นแล้วครับ All I want to do is help. And the world won't save itself. It was Sid. Your father, who taught me that. Sounds like him. Don't you dare do that again. What of the royalists? Fucked off, the lot of them, along with the galleon. With the king on board, no doubt. The Iron Hair wouldn't sail without him. Clive. Jill didn't come back. What do you mean? She kept the king busy while the others dragged you out. It's all right, Mid. Jill is fine. The ether of her icon endures. And as long as it does, we can be certain she is alive. We must pursue the Black Galleon. Jill will be with the king, I'm sure of it. Well, good luck catching him, because my ship's going nowhere. It's the Mithril engine. She's got a kick like a wild chocobo and a mind to tear the hull in half. But do you have an idea? Well, of course I do. My dad'll have seen this coming a league off. If I had his old writings... If you had his old writings, you'd be sitting under a fuckload of rubble. The ones Otto didn't save anyway. I suppose he might still have a few pages in his stores. We'll have to hope it's enough. Do what you can to ready the ship. I'll speak with Otto. In your condition, you really are mad. Perhaps. But the world really won't save itself. Hide away กันครับเพลงแห่งความหวัง Right. Gav said that Otto ที่ might จะ know ไม่เหลือ something. เป็นความหลังอุ๊ยใช่เราต้องเอาไปทำดาบ เราไม่ชอบสีเขียว นี่ไงเดี๋ยวครับพี่ New Crafting Receive นะครับ
มิชชั่นใหม่ก็มา So what do I owe the honor? Not saying fortune, do you? ก่อนเราจะตีบวกเราต้องบวกกับเขาก่อนนี่ไงลูนเบลดครับอีควิปเลยตีบวกไดมอนด์ไว้ดีปะตีบวกไว้แต่ยังไม่ใส่ If I do say so myself. Yeah, that should do you. Not bad, if I do say so myself. แล้วจะหาของจากไหนเนี่ย That it? Fine. ไปดิ If it's knowledge you seek, ไปคุยกับออตโต้กันครับ Cole said it was an army of Akashi. Clive? But if you're here, where the hell is everyone else? Don't tell me. They're all right. But it's a long story. You lot don't do things by halves, do you? Well, at least everyone's still breathing. Now, as for these writings, I'm sorry to say, Clive, but if you had the... Sitting under a bar? The more... เมื่อมองฟ้า Check the workshop. นายปุ้นมาหรือเปล่า ไม่ใช่ like father like daughter มิดนั่นเองแปลว่ามิดเป็นลูกซิดเหรอ How are we supposed to do นี่เราข้ามเนื้อเรื่องจนเราแบบเราเองก็ไม่รู้นะเนี่ยเพิ่งมารู้ แต่เราเดาว่าเป็นญาติกันเพราะดูความแบบเป็นไหนวะนี่ไงถูกแล้วถูกแหละจะหามิดใช่ปะ If Amber and the Lazarus are gone, do you think Mid's ship will ever sail? นี่ Respect Volume นะครับ หนังสือเก่า This looks like it's from Sid's old diary. ไดอารี่เก่าของซิดนะครับ You've read it. I'd better keep looking. What do we have here? Oh, Sid's pipes. Something tells me Mid. We've had no word from Canva for days. เหมือนมีอีกลูกตาล้มลุก I remember อันนี้ seeing น่า this จะไม่ได้ doll คลุก in Sid's เพราะไม่ได้ขาด I wonder if it was Mid's. What's this tucked inside it? ซ่อนอะไรไว้ข้างในหมาย a riddle นะครับ น่าจะแปลว่าปริศนาปะซิดในซ่อนอะไรไว้ Sid's best invention. That sounds promising. best invention นะครับ So Sid hid something in Mid's first opus. ไปคุยออตโต้ Perhaps Otto might know. ออตโต้ออปติวิส
you find anything? อะไรเจอบ้างไหม You wouldn't happen to know what Mid's first opus was? Opus? That girl's as tone deaf as a banshee. Unless she couldn't have been surprises. I think those two. น่าจะไปหาที่ไหนนะนี่เหรอถ้าเป็นคราวไปถ้าเป็นคราวถ้าเป็นคราวนั่นคือตรงนี้ไม่ใช่เหรอนี่ไงฉันไม่ได้ทำมันพังนะ What didn't you break? Nothing. We didn't break nothing. พวกเธอทำอะไรพัง We didn't break the orchestra. What's wrong with it? It's broken. Except when it isn't. See? ไม่ล่ะ And you had nothing to do with this? Nope, nothing. We just wanted to listen to all the songs at once. So we pressed all the buttons. Like this. เขาต้องกดทีละหนึ่งไม่ใช่หรอต้องจบทีเดียวยืนคิ้วขมวดแล้วครับนะ See? เห็นโว้ย Too well. All right, out of the way. เด็กน้อยเดี๋ยวก็ตีด้วยถุงมือที่แค่ล้วงมือเข้าไปก็ซ่อมได้แล้วใช่ปะล่ะไม่ได้ล้วงด้วยซ่อมบลูทูธครับไม่แตะเลยไม่ให้เห็นเลยว่ายื่นมือเข้าไปซ่อมได้ไหมล่ะฉันได้ There. How about now? You fixed it. Sid fixed it. ซ่อมได้ซ่อมยังไง He more than fixed it. Yeah, new music. ซ่อมแบบบลูทูธ Never heard this one before. ไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อน They started playing when I removed this. Whatever it is. Well, don't look at me. I can tell you it's important, though. Sid showed it to me once and said as much. Said it was the stuff dreams were made of. Let's just hope it's the stuff ships are made of as well. Indeed. Let's see if we can make some dreams come true. ชิ้นส่วนแล้วนี่เควสจบนะครับ like father like daughter เกือบสั้นละอุ๊ยมีแต้มไม่อัพสกิลแล้วแหละฟังกันต่อไม่ต้องกดทุกปุ่มทีเดียวนะเด็กน้อยเฮ้ย Just the two I was looking for. Actually, Dion left. Unless you've another. He did. Dion ไปแล้วเหรอ We're not the princess. I'd rather much. Though I may. Then at. And if that fails, try to stay along. Every moment I waste here, the further the flagship sails.และเราจะมาต่อกันในคลิปถัดไปนะครับไว้เจอกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับดูเพลินๆเดี๋ยวจะลืมเอาบ๊ายบายครับสวัสดีครับ